Vas Qhau lauj, nag hmo koj dag kuv hais tias kuv poj niam nrog nws qub hluas nraug mus tid taj laj mus noj koob hmoov pw plas los zem xov npo no, kuv thiaj muab kuv poj niam ntaus khiav. Kuv rov qab mus tos kuv poj niam los txog ces wb sib tham zoo zoo ces nws kuj tsis yog nws tus qub hluas nraug, yog nws tus phooj ywg xwb no ne. Es koj sim xav seb koj saib tsis zoo ua rau kuv ntaus kuv poj niam, wb muaj teeb meem wb twb yuav luag sib nrauj lauj. Vaj Nplho, nag hmo kuv twb nrog koj tham lus tsis tau tas ces koj twb maj nroos nroos khiav mus tsev mus ua koj poj niam ntaus lauj. Kuv twb tsis tau a thib pais nkaus koj nkag siab li lauj. Kuv nyuam qhuav hais tias muaj ib tug txiv neej nrog koj tus poj niam mus noj lub tsev tim taj laj no xwb koj cia li nkag siab yuam kev mus muab koj poj niam ntaus ces koj poj niam khiav mus roob thu xwb lauj. Es leej twg nws yuav paub tias koj nco qhau tsev mus txog koj mus nrog koj poj niam sib ntaus no. Yog li ces thov txim Vas Nplho, kuv hnov koj hais ib lo ob lo ntawd xwb ces kuv cia mob siab ceev ceev ces kuv cia li ncaj qha dhia taj qas laj los mus txog tsev ces kuv cia li nrog Nkauj Hli tham ob peb los xwb ces kuv twb npau taws muab Nkauj Hli npuaj ntsej muag ces Nkauj Hli quaj ces Nkauj Hli thiaj khiav mus roob thu lauj. Vas Qhau na, peb ua txiv neej nyob mas peb yuav tsum txhob ntaus poj niam na, yuav tsum ua siab ntev ntev os. Mas tsis txog ib lo ob lo xwb yuav muab poj niam ntaus mas tsis yog na, yuav tsum ua siab ntev ntev peb cov txiv neej na. Yuav paub na Vas Nplho na. Ua li os Vas Qhau, lwm zaus kuv yuav tsis pub muaj ntxiv lawm. Li ntawd Vas Nplho, yog li ces kuv muaj hauj lwm nyob tom vaj tom tsev thiab, kuv yuav mus nrhiav Nkauj Hnub thiab ces kuv mus tsev lawm na. Koj mus tsev ces mus nrog Nkauj Hli ua zoo hais lus, neb tsum sib hlub na, tsis txhob sib ntaus ntxiv na. Lwm hnub koj tseem muab nws ntaus khiav mus niam kwv tij thiab mas kuv tus ua Vas Qhau ntawm no yeej tsis tuaj nrog koj mus pab hais li hos, tsis tshua muaj nyiaj thiab tsis muaj tsev thiab, ceev laj daws thav mus txog tim lawv tsev vaj lawv tsev li na, puas paub na. Ua li koj hais mas Vas Qhau, yog li ces koj maj ces koj mus tsev ua ntej, ib pliag kuv haus cawv tag yog kuv xav mus tsev tus twg no los kuv mam li mus tsev os. Yog hais li cas ces kuv mus tsev lawm na Vas Nplho na, es tuaj saib kuv tim vaj tim tsev thiab na. Ua li os Vas Qhau. Vas Qhau, koj mus dab tsi los na? Cas los ib tug sab huav ntawm ko na? Cas koj tsis caij kuv lub tsheb tuaj na? Tsis muaj dab tsi ntau thiab Vas Hno, twb yog hnub no kuv tuaj mus nrog Vas Nplho sib sab laj txog luaj Vas Nplho thiab Vas Nplho tus poj niam nag sib ntaus nag hmo ua rau poj niam khiav mus roob thu, nws mus tos nws tus poj niam los ntawd xwb, dab tsi ntau thiab mas. Es lub tsheb ces yog lub tsheb piam lawm es kuv thiaj tsis tau caij tsheb tuaj mus xwb. Ces koj tuaj zaum dab tsi ntawm no na? Vas Qhau, kuv ces nyob vaj nyob tsev tsis muaj lwm ua, tuaj zaum saib huab cua thiab sib noog yau ua si xwb, tsis muaj hauj lwm ua li. Tej no ces hav xyoob hav ntoo ntsuab xwb xiab, cua nplawm zias kaj siab lug ces tuaj zaum tej no txhua hnub xwb as, nyob tom vaj tom tsev los yeej tsis muaj hauj lwm ua li lauj. Vas Hno, koj mas thiaj li txawj tau laus tiag tiag xwb os koj na. Koj luag mas luag tau txaus luag tiag tiag li ua rau kuv mas haj tsis tau kuv tus kheej li, kuv cia li luag raws koj li thiab. Ces wb tham li no xwb, kuv maj mus nrhiav Nkauj Hnub thiab, ces Nkauj Hnub ces cem kuv tom tsev ces kuv mus lawm na. Es koj nyob ib pliag koj mam rov qab los tsev na. Ua li koj hais los mas Vam Qhau, yog li ces koj mus tsev ua ntej os.